Kisianni 97-it angutit arnat tuukamik inngitsoorsimavoq, tassa naatsorsoqqaaratsigit pisinnaatitaanersut. Taava paasineqarpoq tuukannittussaasoq. Taamaattumik aamma eqqorsavakka arnani handgamesimi guldimannikoq. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit tuukamik unissatsinni. Arnani handgamesimi guldimannikoq. Aasaq Poulsen. Ja. Ullumikkunnut angakkuusarnermi illuatungaani nunatsinni unammersuarnermi siulliutissavagut arnat. Arnat aammassagaluarluinnartut unammipput. Aammalu immikkuullaralaartumik pisoqarpoq. Tassa nummer 3-mut. Nalinginnaasumik marluk. Nitsiusoq. Aamma suujusoq tamarmik 120 centimeter tunersimagai, taamaattorli kukkunerit eqqarsaatigalugu pointit. Nummer 2-tut iserpoq Folkekina Taalund, Uummannaq. Ukioq manna Kuusaanermi arnani qummut tunerseriarlugit pissartanngorpoq Linda Jensen, Ilulissat. En, to, tre. Maannakkut tikillualerpagut angutit inersimasut Kuusaanerat. Taakkunani unammersuarnermi nummer 3-nngorluni qummut tunerseriarnermi toqqisimavaa 140 centimeter. Tassalu Qaqortuminngaanneersoq Hans Knudsen. Hansi maaniippat sungiusaasuata aasiinnaavaa. Angutit inersimasuni nummer 2-nngorpoq, qummut tunersimallugu 1,45 centimeter, imaluunniit 145 centimeter. Uummannaminngaanneersoq Steffen Knudsen. Angutinilu inersimasuni pissartanngorpoq, portugaliartorsuarput tassa 150 centimeter tunersimallugu. Angutini pissartanngorpoq Kuusaanermi Nuumminngaanneersoq Tony Fisker. En, to, tre. Tobiassen, tullinnguussaaq Karin Berthelsen. Karen Berthelsen, Sisimiut, tullinnguussaaq Aviana L. Nielsen. Assiliiviup aammallattaataa. Qeqertarsuaq Miinanuaq P. Rasmussen, Nuuk. Tullinnguusoq Sandli H. Larsen. Sandli H. Larsen, Qaqortoq, tullinnguusoq Niviaq Fleischer. tikkuarsiuk. Ulunnguaq Rosbach, Nuuk, piareersarsivoq. Maika Kvist, Ikerasak.